O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Tusi faitau ua maua mai lea i le Teuteronome lona mataupu 16, amata le faitau i le fuaiupu 18, seia faagata i le 20. O le matua ua maua mai lea i le fuaiupu e 20, o le a ou toe faitauina. Ia e tausisi lava i le mea e matua tonu, ina ia e ola ai, ma e fai mou le nuu ua foaina mai e le Alii lou Atua ia te oe. O le manatu autu o lenei vaiaso, e tusa o le faasinoga a le tusi o le Auleoleo, o le amiotonu a le Atua e ala mai e valaauina. O le amiotonu a le Atua e ala mai e o valaauina. Ua tatou matau ma le totoa i lenei vaitau o le soifuaga, i le faagasolo ai o tiute ma feau, aemaise o le valaauina eseese o feagai ai ma tagata. Ua le gata i totonu o aiga, o totonu o nuu ma atunuu, a ua faapea foi i totonu o aulotu ma ekalesia. O le fesili, aisea e tutupu ai nisi o feeseeseaiga i le va faaletagata, va faalemafutaga, po o ni faalapotopotoga? Afai o lo o limataitaiina i ni faaiuga ma ni taiala, po o ni faaiuga faavae e faafoe ai le agai i luma o se faamoemoe, e le o le tali ea o ia faafitauli, ona ua le amiotonu le faatinoina o le valaauina. Ma ua le faia ai e le tagata lana faaiuga ma lana faamasinoga tonu e tusa ai ma le finagalo o le Atua. Atonu ua outou silafia ma o tatou iloa le mafuaaga e tutupu ai o maseiga i totonu o aiga, ona o tiute faamatua ua le lelei ona faatino. Ua le amiotonu le matai ma ana faaiuga fai i lona au aiga. Ua tafea i le vasa le faatofalaiga a alii ma faipule o nuu ma itumalo, ona ua naunau i le tamaoaiga. Ua oo lava foi i faapotopotoga eseese ma galuega, ua sasao ai faiga faaala atua, ona o e ua i ai le pule ma, la, ma a latou faaiuga. E le o le faafitauli ea lea o, o lo o vevesi ai le lalolagi, ona o le pule ma le faamasinoga na tuu i ai e taitai Malo ma atunuu. A tatou matau atu i si o tatou atunuu o Samoa, o fea o i ai le amiotonu o le Atua, o lo o alalaga ma pepese ai i aso uma, ae faatino tofi ma tiute e fua i faaiuga fai o lo o atagia mai ai le lē amiotonu. Tautala lava ma le faaaloalo, o e ua maliliu, ua fiu e tausaili po o ai na faatinoina. O le faatupuina o faalavelave ma fualaau faasaina, o lo o tausaili lava po o ai le faapogai. A o lea lava o lo o militino ma e o lo o faatinoina ia vaega. O le valaauina i le faamasinoga tonu, e faamasino atu, ua le amiotonu ona fai. Ou te talitonu, o lo o tupu foi lo tatou valaauina i le feau ma le galuega a le Atua. O le tusi o Teuteronome lona mataupu e 16, e pei o lo o vaevaeina lenei mataupu mai le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 8, Paseka ma nisi o tausamiga. I le tala a le Tusitala, Ia e tausia le masina o Apipa, o le Paseka i le Alii le Atua, o le masina na aumai ai e le Atua Isaraelu nai Aikupito i le po. O le masina o Apipa, o le masina muamua i le kalena faa-Eperu, lea e fetaui ai ma le amataga o le tautotogo o se vaega o le masina o Mati ma Aperila i le kalena i aso nei. O lona uiga, o le ou po o le au, o le au o aputi lano meamata e faasino i taimi e matua ai le karite. Fuaiupu e 9 seia oo i le fuaiupu e 12, Tausamiga o Seleselegasaito. O le faitauina o vaiaso e fitu, ina ua faatoa tuu atu le selesaito i le saito o Tu. O le taulaga e fai e le nuu o Isaraelu e avatu i le Atua, pei ona faamanuia ai i latou e le Atua. Le fuaiupu e 13 seia oo i le fuaiupu e 17, Tausamiga o fale apitaga. O le tausamiga o fale apitaga i ona aso e fitu, pe a uma ona faaputuina o au o saito ma lau o uaina. Ma le fuaiupu e 18 seia oo le faaiuga, lea e autu i ai le mataupu o lenei vaiaso i le tusi o le au leoleo. O le sauniga e faamanatu ai e Isaraelu le taimi na aveese ai i latou e le Atua mai Aikupito. A o le manu lauti foi lea o le feau o lo o momoli mai, o le amiotonu a le Atua e ala mai e ua valaauina. I le fuaiupu e 18, o lo o faapea mai, Ia e tofia mo oe nisi e fai ma faamasino ma faipule i ou aai uma, latou te faamasino foi i le nuu ma le faamasinoga tonu. O lona uiga, afai ua tofia e tatou ma valaauina i lana feau ma lana galuega faataitai, po o, po o a lava tofiga ua finagalo ai le Atua e faaaoga ai lo outou soifua ma lo tatou ola, o a tatou faaiuga ia faia i le amiotonu a le Atua. Ia faalagolago mea uma i le faasinoga mai le Atua. E faasino ala mai Lona finagalo, i ala e faatino ai lo tatou valaauina. Fai mai le Mataio lona mataupu e 6, a o lona fuaiupu e 33, A ia outou muaʻe saili lona Malo ma lana amiotonu, ona faaopoopoina atu lea o ia o mea uma ia te outou. Ma le fuaiupu e 19, o lo o faapea mai, Aua e te faapioina le faamasinoga, aua e te faailoaina i se tasi, aua foi e te talia se meaalofa, auā o le meaalofa e faatauaso ai mata o e popoto, e faaseseina ai foi o upu a e amiotonu. A talanoa loa i soo Iesu, o tagata ua ia valaauina e talia lona finagalo, ua ia tuu i ai le pule e o e fai nuu uma ma soo. Peitai, na fai e Iuta lana faaiuga sese, ua ia faapioina lana faamasinoga, ona ua manao i le tupe. Ua ia talia le tamaoaiga ua ofo atu mo ia, lea na iu ai lava ina ia faalata le alii. Talofa, ua leai se amiotonu e faatino ai le valaauina o le tagata ua totogi tupe lana tofa, a o se faailoga foi po o se faamanatu i se faaiuga ua fai ma se tau i ai, a o se faaiuga foi ua mafua ona o sootaga, lea o lo o vevesi ai le soifuaga i lenei vaitau. Fai mai le faamanatu o le perofeta o Mika le mataupu e 6 o lona fuaiupu e 8, Se a foi se mea e finagalo ai le Alii ia te oe, ia faia le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Paia e o le tatou mafutaga i lenei taeao, o lea ua see lo tatou sa folau o lenei tausaga. I le faatinoina o lo tatou valaauina, e le gata i totonu o aulotu, a o le pulega foi ma le Matagaluega. E leai lava se tautai e atoa atu se liu o lona sa. E leai foi se isi e tonu ma atoatoa i luma o le Atua. Afai sa i ai ni lape o le tatou valaauina, faataitai i ni aso ua tuanai, lea ua faamalosi mai le talalelei mo i tatou. Ia tatou faatino o tatou tiute ma o tatou tofi e tusa ma le amiotonu a le Atua. O le tusi a le Aposetolo Paulo i le Ekalesia Roma, o le amiotonu lea a le Atua i le faatuatua iā Iesu Keriso, e oo i tagata uma. Mo tagata uma foi o e faatuatua, auā e le eseese lava. O lea ua afio mai Iesu, o le faaiuga lea o le faamasinoga tonu a le Atua mo i tatou ma le lalolagi agasala. O le Atua e le alofa faapito mo e ua lelei. O le Atua e le taui ma sui e ua leaga a latou amio. O le Atua foi, na te lē tuutalaloaina i tatou, ina ia tatou fano pea i le alii o le lalolagi, auā o ia o le Tupu o tupu, o le Alii o alii, o le Atua fai mea tonu uma lava. Fai mai le Matua, Ia e tausisi lava i le mea e matuā tonu, ina ia e ola ai, ma e fai mou le nuu ua foaina mai e le Alii lou Atua iā te oe.